Kua tata oti te katoa o ngā utauta i makere mai ai i te kaipuke Rena te whakaemi ake. I mau taua kaipuke i runga i ngā toka o Otāiti i Te Moananui-a-Toi i tērā atu tau. Anei a Hinerangi Goodman me ngā kōrero o te wā mō taua kaipuke. E waru marama i muri mai o te aituātanga o te kaipuke Rena. Koinei te wāhi otinga mō te nuinga atu o ngā utauta i tangohia mai i taua kaipuke. Kua whakawāteahia tērā, tērā tima, nō reira, ā, he pai. Mm. I āianei ko ngā kōiwi anake o te Rena e toe mai ana ki runga i ngā toka o Otuaiti. Te pātai kē, ka pēheatia? He huarahi roa tonu, engari ko te, ko te painga atu, kei te kī mai wērā ka whaka, ka tapatapahia ērā kōiwi, ā, kei reira tonu, kei runga tonu o Ōtāiti e takoto mai ana, e iri mai ana. Nā te āhua anō i aituāhia ai te kaipuke rā te Rena ki runga ki ngā toka o Otuaiti. Tērā te pātai me te māharahara nui a ētahi, ka pēhea kē mēnā tūponohia mai anō he aituā pērā, arā ki tēnei takiwā me ērā atu rānei o ngā takutai o te Moana ā Toi. He āwangawanga tonu nō ētahi māharahara, kei paitini tonutia, kei te, kei te, kei te kino tonu rānei ngā kaimoana. Ana, ka noho mai pea ko tērā hei tauira mō ngā iwi puta noa i te motu, i ngā motu o Aotearoa nei, ā, puta noa pea i te ao. Arā, te mahi tahi a te tangata whenua ki te kāwana. I tēnei wā kua tīmatahia ngā mahi rangahau kia kitea pēhea rawa atu te whānui o ngā raru i pā ki te Moana o Toi me ōna tāhuna. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.